Ah, itu panantuan kawan. Sahinggo indak lo ado namo itu bunyi doh, baru dah. Jadi gapak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusalli ala rasulihil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah, raso syukur nan tiado tainggo, iko acara badoncek, persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Kalau baralek badoncek. Karano alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Taala masih hidupkan kita. Allah Subhanahu wa Taala masih beri kesehatan dan kesempatan untuk kita, dan Allah beri kita kekuatan untuk bisa hadir bakumpul di rumah dunsanak kita dalam rangka menghadiri pesta pernikahan dunsanak kamanakan kita di rumah Rang Gaek jo Yui. Salawat bariring salam samo-samo kito mohonkan kapado Allah Subhanahu wa Taala untuk disampaikan kapado junjuangan kito, yakni Habibul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Karano asbab pikia dan tangisannyo, deren air mato dan pengorbanannyo, tetesan darah dan perjuangannyo, pado hari kini kito sadonyo bisa hidup di dalam manisnyo iman dan Islam, dalam dunia yang berperadaban, yang penuh dengan ilmu pengetahuan, seperti nan dapek kito rasokan pado saat kini. Yang samo-samo kito hormati, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai di dalam korong Toboh Mandahiliang jo Limo Antu, nan duduak di adapan kito nan basamo. Kemudian yang kami hormati seluruh para pemuda, baiak korong Toboh Mandahiliang maupun korong Limo Antu. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sabalun mulai dek tadi, baru duduak di jerong kadudukan, dicari kato jo mupakaik, dibuek paretongan jo parundiangan, dek karano di rumah tanggo nangko, salawik salamo nangko, sajak dahulu sampai kini, bahwa di siko namuah ayam sikua duo mangihai. Barek sapikua inyian sajinjiang di antaro korong Limo Antu jo Toboh Mandahiliang. Dek karano lah duduak di jorong kadudukan, dicari kato mupakaik. Kato mupakaik nan didapek tadi tali salai galah sabatang. Indak basabuik niniak mamak Toboh Mandahiliang, indak baco niniak mamak Limo Antu. Kana ajonyo niniak mamak kito. Itu kato jo mupakaik dek tadi. Baa dek kito nan basamo ni sasuai mak tu? Sasuai bana, Mak Datuak. Sudah tu, kapado kito nan basamo, tumbuah cawo nan manangko, kuek nan balibuek, padang nan diukua, di ateh namo kito bakorong Toboh Mandahiliang, baiak pun di Limo Antu. Iyo baru kito buek baru. Kok tumbuah dahulu e, kito hanyo di baralek nak dawo sajo kito baturun. Tapi kini, dek namonyo zaman lah bakakambangan, ha, kito mupakaik lo kito buek, ha, kito susun pulo, baturun lo kito namonyo. Cuma baturun ko indak samo jo alek nak dawo doh. Alek nak dawo, kalau alek nak dawo, kito maimbau silang nan bapangka. Kito manyauikan karakok nan bajunjuang. Tapi kini indak, di ateh namo kito pemuda sajo. Itu ndak salah ambo, mungkin lah ado bajalan ka 10 tahun, baiak di Toboh Mandahiliang maupun di Limo Antu. Cuma itu nan dibanakan ka kito nan basamo, dek karano di Toboh Mandahiliang lah bajalan lo 2 atau 3 tahun ko. Kok ado alat sound system atau kok corong nan talatak. Ado acara nan bantuak kok baorgan we, Kok namo kini bakim, karano di Tubuah Mandailing buek nan dibuek, kalau dahulu alek bagalek ko indak buliah ado orgen dah. Nah, ado buliah seni budaya, kok saluang, kok indang. Cuma ni kini di ateh namo permintaan pemuda, baorgen tapi syarat bakim. Kalau ndak bakim ndak buliah, itu buek di Tubuah Mandailing. Cuma kini, kok ado alaik nan bantuak iko. Ha, tapi ndak buliah corong baambiak babuekan dah. Ha, kok ado batua kami untuak bilang tibo di baliak kudai, cuma sadiona corong di siko. Cuma kok ado sound system nan siko kami pakai, basowakan. Ha, jadi itu nan bacari bulek tadi, sainggo iko dek kami baru iyo bajalan lo 2-3 taun ko baru. Supayo a guno tu rampak jo rimbun. Indak babaco gadang dah. Arti mangko nak baco gadang, kok ka 10.000, buliah disowakan juo. 5.000 diimbauan juo. Tapi kok buek ndak tu gadang dulu lah. Tu badoncek namo tu, dunsanak. Bayu ah. Karano awak tahu, di ateh namo kito basamo, kadang-kadang di malam palang patang ka tangah, babaok kawan ko minun kok ka Kureta Aji, kok ka ma lah. Kalau ndak ado wae pas banu saketek tu, kalau mungkin tahu awaknyo, kadang-kadang taibo tiek. Pitih ndak ado, kawan makan minum banyak, baa caro e. Ha, ikolah, jadi alam nan iko ko dek kami mungkin samo jo limo tu, indak bagian ka pangka doh, bagian langsuang ka mapulai. Tu guno e. Jadi memang kapado kito nan basamo, baik di Tubuah Mandailing, nan iko ko ka mapulai, memang bagian ka mapulai untuak balanjo kawan-kawan e. Ha, itu guno e. Jadi limo tu nan salah, ambo sabab ambo sato lo dulu mambuek. Ha, batua tu lo kan iyo tu guno ndak? Jadi kini, dek karano kito ayam sikua duo mariah, dapek kato samo pakai. Iyo di ateh namo limo tu, sato lo di siko ne, sato e, sato basowakan. Jan jadi masalah lo dek awak. Jan ado lo dek pemuda, kok lah babuek baru lo, bamak ndak. Tando awak salai tu Mandailing mambuek, awak duduak, molah kito pasatuan. Baa kito limo pakai awak tu? Lai, Mak Datuak. Samo pakai bana. Sorak, ciek, buku duo. Bagagadang e ndak ado, ndak ado jan sagan doh. Oh, 5.000 jadi, 10.000 molah. Ogak 1.000 aja. Tapi pangka indak ado imbau lah. Barek saringan. Kami ndak minta izin ka pangka lah. Ha. Cuma kok pangka sato-sato lah. Tapi baimbauan mamak urang sagalo macam indak ado lah. Indak buliah lah. Nah, ha, tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, kapado kito sadonyo, salam penghormatan kami tumpangkan kapado Pak Wali tadi. Kini langsuang ambo ka masuak acara, yaitu mancari dana untuak mambantu dunsanak kito. Bak kecek Wali tadi, untuak mambantu marapulai balanjo pagi. Dari itu, kapado pemuda, diminta untuak mulai dahulu. Kemudian, sangenek sampai dari Wali tadi, iko untuak limo antu, Wali. Nan pakai corong ko hanyo untuak sakali ko. Jadi, dek karano kito limo antu jo Tubuah Liliang singok sisi aman salalu, caro ko jan sampai jadi persoalan. Artinyo, jadi buah bincang-bincang buko di badan pemuda. Dari itu kepada pemuda, diminta untuk mulai. Sia nan mulai pertamo? Tu badoncek namo di sana. Tu. Sabarek saringan. Si Des, kamanakan lah, 20.000. Limo tu. 50. 30.000. 30.000. Ko tambah ciek lai. Oh, si As, adiak Haji Yohanes, 50.000. Amai Lega, Tubuah Liliang, 25.000. Katik, 50.000. Tubuah Mandiliang. Ajo Lia Sinso, 20.000. Daniel, Limau Antu, 30.000. Oh, kamanakan Buyuang, 30.000. Limau Antu. Si Randa, kamanakan Limau Antu, 40.000. Iyo, kompak urang Pariaman ka sanak. Nah, tu. Sabarek saringan. Si Au, Aprial, 30.000, Limau Antu. Si Rudi, Limau Antu, 30.000. Si Ui, adiak urang tuo, 50.000, Limau Antu. Arif, Limau Antu, 30.000. Untuk membantu urang nan baralek lah. Ajaib, 20.000, Lain Limau Antu. Lain ikan dah sanak, di kampuang kito ndak takah itu. Si Wan, Limau Antu, 25.000. Riki, Limau Antu, 25.000. Simet, 30.000, Limau Antu. Sidon, 20.000, Limau Antu. Munan, 30.000. Mazaril, 30.000. Toboh Mandaliang. Ajo Mirin, Toboh Mandaliang, 20.000. Sizal, Limau Antu, 30.000. Jajarudin, 50.000, Limau Antu. Si Chan, 20.000, Limau Antu. Muniang Kiram, Muniang siko Muniang, 30.000, Limau Antu. Rian, 20.000, Limau Antu. Iyo, kompak urang siko baralek. Peri, Limau Antu, 20.000. Kok tibo baralek nan lain, bisuak takah iko lah. Rajak, Toboh Mandaliang, 30.000. Ami, 20.000, Toboh Mandaliang. Pikar, 20.000, Toboh Mandaliang. Sios, 30.000. Sijan, 30.000, Limau Antu. Suok kida urang manjua pitih sanak. Rajo Kuniang Sibui, 50.000, Limau Antu. Ado urang Pariaman nan di rantau, Bang. Kalidi, kecil lah. Limau Antu, 30.000. Urang Pariaman. Iyo, bana kompak. Buyuang Anton, 30.000. Sepi, 30.000, Limau Antu. Ah, basuri. Abu Bakar, 50.000. Tukang cataiknyo. Hah? Haji Samsir, 25.000, Limau Antu.